ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb laugh at តើ laugh at មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច laugh at គេឲ្យនិយមន័យថា to make fun of someone in an unkind way មានន័យថាយើងសើចចំអកឬក៏យើងនិយាយបង្អាប់អ្នកណាម្នាក់ហើយ clear phrasal verb មួយនេះយើងអាចប្រើជាមួយ something ក៏បាន someone ក៏បានlaugh at someone ឬក៏ laugh at something អូខេតើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នា You shouldn't laugh at her accent just because her English isn't good. You shouldn't laugh at her accent មានន័យថាអ្នកឯងនឹងមិនគួរតែបង្អាប់នាងដោយសារតែនាងមានតង់ឬក៏អ្នកឯងមិនគួរតែសើចចំអកតង់របស់នាង just because មានន័យថាដោយសារឬក៏ពីព្រោះ her English isn't good her English isn't good មានន័យថាភាសាអង់គ្លេសរបស់នាងនឹងមិនសូវល្អ You shouldn't laugh at her accent just because her English isn't good. How could you laugh at me like that? How could you មានន័យថាហេតុអ្វីបានជាអ្នកធ្វើរបៀបនេះឬក៏ហេតុអ្វីបានជាអ្នកធ្វើយ៉ាងនេះ Laugh at me មានន័យថាសើចចំអកខ្ញុំ like that មានន័យថាដូចនេះ How could you laugh at me like that? It's not nice to laugh at someone. It's not nice មានន័យថាវាមិនល្អ to laugh at someone មានន័យថាសើចចំអកឬក៏និយាយចំអកដាក់អ្នកណាម្នាក់ It's not nice to laugh at someone. Why are you laughing at her? Why are you មានន័យថាតើហេតុអ្វីបានជាអ្នក Laughing at her មានន័យថាសើចចំអកដាក់នាង Why are you laughing at her? He's afraid the other kids will laugh at him if he brings lunch to school. He's afraid មានន័យថាគាត់ខ្លាច the other kids មានន័យថាក្មេងដទៃទៀតនៅក្នុងប្រយោគនេះគឺសំដៅទៅលើសិស្សដទៃទៀត will laugh at him នឹងសើចចំអកដាក់គាត់ if he brings មានន័យថាបើសិនជាគាត់យកអ្វីមួយ lunch to school មានន័យថាយកម្ហូបអាហារពេលថ្ងៃទៅញ៉ាំនៅសាលារៀនឬខ្ចប់អាហារទៅញ៉ាំនៅសាលារៀន He's afraid the other kids will laugh at him if he brings lunch to school. Nobody dares to laugh at you. Nobody មានន័យថាគ្មានអ្នកណាម្នាក់ dares មានន័យថាហ៊ាន to laugh at you មានន័យថាសើចចំអកដាក់អ្នក Nobody dares to laugh at you. What should you do if someone laughs at you and hurts your feelings? What should you do មានន័យថាតើអ្នកគួរធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចទៅ if someone មានន័យថាបើសិនជាមានអ្នកណាម្នាក់ laughs at you មានន័យថាសើចចំអកដាក់អ្នក and hurts your feelings ហើយធ្វើឲ្យអ្នកខូចចិត្តឬក៏ធ្វើឲ្យអ្នកអាក់អន់ចិត្ត What should you do if someone laughs at you and hurts your feelings? I'm sorry I hurt your feelings. I don't mean to laugh at you. I'm sorry មានន័យថាខ្ញុំសុំទោស I hurt your feelings មានន័យថាខ្ញុំធ្វើឲ្យអ្នកខូចចិត្តឬក៏អាក់អន់ចិត្ត I don't mean to laugh at you មានន័យថាខ្ញុំមិនមានចេតនានឹងសើចចំអកដាក់អ្នកនោះទេ I'm sorry I hurt your feelings. I don't mean to laugh at you.
You shouldn't laugh at her accent just because her English isn't good. How could you laugh at me like that? It's not nice to laugh at someone. Why are you laughing at her? He's afraid the other kids will laugh at him if he brings lunch to school. Nobody dares to laugh at you. What should you do if someone laughs at you and hurts your feelings? I'm sorry I hurt your feelings. I don't mean to laugh at you. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye